Художник-модельер, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ, Хотугу сулус уордьан кавалера Августина Филиппова 75 сааһыгар анаммыт үбүлүөйдээх тэрээһинин күнэ Сэмэн уонна Софрон Даниловтар ааттарынан духовнас киинигэр айар үлэлэрин көрдөрөр аныгы кэм сиэринэн виртуальнай быыстапкаттан саҕаланна. Манна кэлбит киһи Августина Николаевна үлэлэрин интерактивнай дуоскаҕа икки тылынан доҕуһуоллаах 3D хаартыскалары эргитэ сылдьан көрүөн сөп буолла. Бу выставката сүрүн сыала-соруга кини айымньытын, кини айар үлэтин үйэтитии, кэлэр кэнчээри ыччакка тириэрдии, онутун бука барыта бу кэрэҕэ дьулуһар, кэрэни сэргиир дьоҥҥо үрдээҕин диэн бу үйэлээх бэлэх буолла диэн сыаналыыбын уонна саныыбын. Бу иннинэ ааспыт сылга Августина Николаевна үбүлүөйүгэр анаммыт хайар киэһэлэр Дьокуускай куоракка иккитэ төхтөрүйэн туран тэриллибиттэрэ. Төрөөбүт дойдутугар буолбут тэрээһин ураты долгутуулаахтык ааста диэн бэйэтин санаатын үллэһиннэ. Долгуйабын аҕай, биллэн турар, бары миигин билэллэр, хайдах улааппыппын, хайдах манна эдэр сааспар сылдьыбыппын, үлэлээбиппин, хамсаабыппын бу билиҥҥээҥи үлэлии-хамсыы сылдьабын кэлэн. Онон хайда эрэ ордук истиҥ, иһирэх буолар буоллаҕа дии. Ураһалыы быһыылаах бэргэһэтин оройугар икки өттүнэн муус чопчулара ыйаммыттар. Көхсүгэр ураһа үрдүнэн хоту дойду кырыалаах сардаҥалаах күнэ тахсан эрэр. Бу курдук айылҕаттан бэриллибит сүдү дьоҕурдаах киһибит айбыт уобарастарын көрүү киэһэтэ ымпыгар-чымпыгар диэри духуобунас киинин исписэлиистэринэн толкуйданан улуус эдэр дьонун көмөтүнэн уораҕай киэҥ саалатыгар толору көрөөччүнү муста. Манна сээркээн сэһэнтэн саҕалаан Чолбон, Чысхаан, Муус Кудулу, оннооҕор Александр Пушкин остуоруйатын геройдара кытары сааланы биир гына хаамтылар, сыанаҕа таҕыстылар. Августина Николаевна үөрүүтүн үллэстэ, үөлээннээхтэрэ, аймах-билэ дьоно, атастара, доҕотторо, биир идэлээхтэрэ ыраахтан-чугастан кэллилэр. Наһаа үчүгэйдик олох уруһуйдуур. Уруһуйун олох уочараттыы-уочараттыы быдьаһыгынан ылар этибит. Онон оҕо эрдэҕиттэн сүҥкэн талааннаах художник буолар туоҕа эрдэттэн биллэр этэ. Уонна наһаа үчүгэйдик ону-маны остуоруйаны маннык айан кэпсээччи. Холобура, тупсаран. Уонна наһаа үчүгэйдик ыллыыр. Наһаа үчүгэйдик үҥкүүлүүр. Индия киинэтин били көрө-көрө индийскэйдии үҥкүүлүүр. Биһигини имигэскит суох дии-дии үөрэтэ сатыыр аҕай этэ. Айар киэһэ түмүгэр өрөспүүбүлүкэ биир бөдөҥ биллэр учуонайа, хотугу аҕыйах ахсаан омуктар кыһалҕаларын дириҥэтэн үөрэтэр социолог, Арктикатааҕы култуура уонна искусство институтун уонна Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет профессора Ульяна Алексеевна Винокурова Августина Николаевна эргиччи дьоҕуругар олоҕурдахха, кини концептуальнай модельер буолар диэн бигэргэттэ. Өссө да саҥаны айыа-тутуо, дьонун салгыы үөрдүө диэтэ. Августина Николаевна Филиппова диэн биһиги уһулуччулаах концептуальнай модельербыт диэн сыаналыахха наада. Концептуальнай модельер диэн ол аата сүрүн ытык өйдөбүллэри, идеялары таҥас нөҥүө, ону илэ хаамтаран көрдөрөн айар дьоҕурдаах уһулуччу кыахтаах киһи ааттанар. Харах халтырыйар кэрэ киэһэтигэр тиксибит биир дойдулаахтара Августина Николаевнаҕа тэрээһин түмүгэр сүһүөхтэригэр туран эрэ ытыстарын тыаһын бэлэхтээтилэр. Бу буоллаҕа бар дьон махталын, тапталын дьиҥнээхтии сыралаах үлэннэн ситиһии диэн. Роман Дмитриев, Горнай улууһа, Бэрдьигэстээх, Вести.